жиндие бокьизегӀан, жиндир диналъул вацасе бокьизегӀан, ما يحب لنفسه, жиндиего бокьулеб жо. Щибхъе бокьулеб? من الخير, лъикӀлъи. Муъминчи нилъеда лъала гьев чи вуго Аллагьасдаги боржулев. Цинги кӀалалъ, гьединго кӀалалъ абурабщинаб жо ракӀ-ракӀалъ жинцаги къабул гьабулев. Жиндасан гӀадамазе кинабгӀаги заралги гьечӀев, гӀадамазул зарал жинцаги барччулев, лъикӀав, хӀеренав, цинги Аллагьасул шаргӀалда нахъвилълъарав, Аллагьас абин абураб жо, гьабейин абураб гьабулев, тейин абураб толев чи. Гьанже гьединав камилав муъминчилъун инсан вукӀунарила, жиндиего бокьулебщинаб жо диналъул вацасе бокьизегӀан. Щиб жо дуего бокьулеб батанани, гьеб жо дуе бокьизе ккола диналъул вацасе. Гьеб жо бокьичӀогӀан заманалъ хӀакъикъияв муъминчилъун инсан бусурбанчи вукӀунаро. Бусурбанчи вукӀинаго, муъминчи вугинаги абила гъос, амма камилав иман чорхолъ, жиндие пайда бугев иман чорхолъ бугев, цинги гӀемераб квешлъиялдасан жив нахъе чӀваялъе сабаблъун лъугьунеб гьединав иман гьесул чорхолъ букӀунаро. Жиндиего жо бокьун, диналъул вацасе бокьичӀого. Живго гӀалимчи вахъине бокьун, гӀадамал жагьилал хутӀизе бокьун. Живго бечедго вукӀине бокьун, гӀадамал жагьилал рукӀине бокьун. Живго жиндир хъизан-лъимал сахлъиялда рукӀине бокьун, амма гӀадамал, гъозул лъимал гъол унтизе бокьун. Цинги жиндие лъикӀлъи ккармах вохун, гӀадамазе лъикӀлъи ккармаха пашманлъун. Гьединав чи вугунани, гьев чи камилав муъминчи кколарин абулеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. كان رجل، عن أنس رضي الله عنه, Анас асхӀабас бицунеб буго, كان رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم, цо чи вукӀанила аварагас аскӀов, صلى الله عليه وسلم. فمر رجل فقال: يا رسول الله، إني أحب ذلك. Аварагас аскӀосан, гьезда аскӀосан гьоркьосан анила цо чи, цинги аварагас аскӀов вукӀарав, صلى الله عليه وسلم, цо асхӀабас абунила: «Бичасул авараг, гьадав чи дие вокьулин», – абун. فقال صلى الله عليه وسلم, аварагас абунила гъосда: أعلمته, дуца гьесда бицанищ гьеб? قال, гьас абунила: لا, бицинчӀо. Цинги فقال عليه الصلاة والسلام, абунила: فأعلمه, бицила гьесда, лъазабейила дуе гьев вокьулев вукӀин. فلحقه, гъосда хадув анила гьав, فقال, гъосги абунила: إني أحبك في الله تعالى, Аллагьасе гӀололъун цинги жиндие мун вокьулила. فقال, дов чиясги абунила: أحبك الذي أحببتني له. Дуе сундуе гӀоло жив вокьулев ватананиги, ай Аллагьас гӀоло вокьулин абулеб бугелъул гъосха. Гьеле дуе жив вокьулев, гьесие мунги вокьегин абун. Дуе дун вокьулев вугил Аллагьасе гӀололъун, Аллагьасеги мун вокьа. Гьаб жо буго нилъеца хӀакъикъияб унго-унго къагӀида нилъее чи вокьанин ракӀ-ракӀалъ, гьагъав чиясда гьагъаб жо лъазабизе суннатаб буго. Гъоб лъазабизе жан кӀудияб хасаб рахӀматги хасаб баракатги букӀуна. Щайгурелъул дуца тола дурго диналъ вацал общий цого чи ругина абун. Амма гъозда гьоркьосан чияс абунан, валлагь, жинди мун вокьула дина Аллагьас гӀололъун абунан, дур гъов чияс гъоцуда бер балагьиги, гъосехун букӀун дур цинги гьабулеб хӀалтӀиги, гъосухун букӀун дур бицунеб каламги, гъосулгун гьабулеб жоги дур букӀуна Аллагьасе гӀололъун. Гьедин гьедал цинги дуеги байбихьула цӀикӀкӀун гъов чи цебе букӀаралдасан цӀикӀкӀун вокьизе. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا آخى الرجل الرجل», чияс чиясулгун диналъул вацлъи гьабураб мехалдалъ, «فليسأله عن اسمه», лъай-хъвай гьабураб мехалдалъ, цинги гьудул-гьалмагъ гьабизе бокьараб мехалъ, диналъул вацлъи лъугьараб мехалъ, гъосда гьикъила гъосул цӀаралдасан, «واسم أبيه», гъосул инсул цӀарал, тухум-кьибилалдасан, мун киса ват пуланав росулъан, лъил вас кколев мун, гьав пуланав чияс вас. Кинав тухумат абулеб, щив чин нужетӀе гъуб абулеб? Ну, фамилия лъайха, жакъа нилъер къагӀидалъ. Цинги гьеб гьикъила. وممن هو, щив гъов кколев вугев гьикъила. فإنه أوصل للمودة, гьеб гьединасан гьаби, гьеб бугила цӀикӀкӀун, цинги бухьен хутӀизе, хурхен гъузда гьоркьоб букӀине, связь букӀинелъе цӀикӀкӀун сабаб бугила гъоб. Нилъеда гӀемерал чи лъала, однокурсникал рукӀуна, одноклассникал рукӀуна, дурен хӀалтӀул бакӀал цадахъ рукӀуна, дуда гъол цӀаралгун лъала. Амма гъусул эмен, гъусул гӀемерисез росо, гъусул тухум дуда лъаларо. Валлагь, цо пулан, цо МухӀаммадин чи вукӀанила. Валлагь, гьанже гъоб пуланав росулъа вукӀин лъананиги, гъусул фамилия яги гъусул тухум-кьиб дуда лъалбичӀунани, дуца салам лъиде бицина абилеб? Нужехъе цӀакъ цо МухӀаммадин абун чи вукӀанила, цӀакъ лъикӀав чи вукӀанила. Гьикъул дуда ос кинав МухӀаммад дуда гьев, жуда росулъ гӀемерал МухӀаммадал руго. Гьелъие маха гьудуллъи гьабизе бокьанани, гьалмагълъи гьабизе бокьани, гьикъизе ккола, суннатаб буго гъусул хӀакъалъулъ гъов щив, гъусул гӀагарлъи щиб, кин щибал гьикъизе. Гьединго диналъул вацлъи гьабиялда жаниб бугеб баракат бугила, метер къиямасеб къоялъ Аллагьасе гӀололъун вацлъи загьир гьабурал гӀадамал, гьел Аллагьасул гӀаршалда гъоркь рукӀине ругила. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: يقول الله عز وجل, Аллагьас абулеб бугила, يوم القيامة, къиямасеб къоялъ: أين المتحابون بجلالي, дир тӀадегӀанлъиялъе гӀоло, дие гӀоло цоцазе жал рокьулел, рокьарал гӀадамал кире ругин ахӀулила Аллагьас. اليوم أظلهم, ва гьале гьаб жакъа бугила жинца гьезие рагӀад гьабулеб, في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. Жиндир лъилниги цониги чиясул рагӀадги гьечӀеб, цохӀо жиндир рагӀад гурунани, гьеб жиндир рагӀадуда гъоркь жинца гьел чӀезаризе ругел гӀадамал ругилаха гьел. Гьеле диналъул вацлъиялъул бугеб баракат. Метер къиямасеб къоялъ Аллагьасул гӀаршалда гъоркь чӀей. Цоги хӀадисалда абулеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас: أفضل الأعمال, бищун гӀамалазул лъикӀаб хирияб, الحب في الله, Аллагьасе гӀололъун вокьи буго. Аллагьасе гӀололъун чи вокьиги, Аллагьасе гӀололъун цо жо бокьиги, лъикӀаб жо бокьиги, гьеб бугила бищун тӀадегӀан гӀамал, والبغض في الله, Аллагьасе гӀололъун рихинги. Дуй вокьулев чиги Аллагьасе гӀололъун вокьизе ккола. Рихунев чиги Аллагьасе гӀололъун рихине ккола. Дуца абула, гьадав чи жиндие вокьуларила. Щай дуда вокьуларев? Щай вокьуларев? Дос щай, щиб буго досул гӀамал дуе бокьулареб? Дов муъминчиги ватани, бусурманчиги ватанани, хӀакъаб нухалда, хӀакъаб нух ккурав дов чиги ватани, дуе вокьизе ккола дов. Дуе бокьаниги бокьичӀони дов дур диналъул вац вугин абун, гӀалайгьиссалату вассаламас. Бусурманчи бусурманчиясул вац вуго. Бокьаниги бокьичӀониги. Цоги хӀадисалда, عن معاذ بن جبل رضي الله عنه, МугӀаз асхӀабас бицараб хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: يقول تبارك وتعالى, ТӀадегӀан Аллагьас абулеб бугила: وجبت محبتي, дир Аллагьасул рокьиха, жиндир рокьи тӀадаблъун лъугьанила кинал гӀадамазе? للمتحابين في, жиндие гӀололъун цоцазе жал рокьулел гӀадамазе. Щив чи вугони кӀиго диналъул вац цоцазе жал рокьулел Аллагьасе гӀололъун, ракӀ-ракӀалъ. Гьел чагӀазде тӀадаб бугила Аллагьасул рокьи. Ай Аллагьас тӀад гьабулеб буго цинги гьагъал гӀадамал рокьи. Жинца Аллагьас тӀаде босулеб буго. Аллагьас тӀаде росарал, цинги алжан яги мунагьал гарантичӀого чурун, тӀаде руссун рокъор руссинги, гьединго яги тӀаде рокъор руссинчӀун хванани гъол алжаналде инги, гьебги Аллагьас тӀаде босараб буго. Кинал чагӀазе гьеб? Щив вугони жив, цинги мажгиталде ин къватӀив вахъарав, яги мажгиталде кӀун, мажгиталсан кинаниги мунагьал чун Аллагь тӀадвуссинавул гъо жиндир хъизаналъул рокъов. ТӀадвуссинчӀого дов мажгиталде араб мехалъ дов хванани, цинги Аллагьас тӀаде восулев дов щиб гьабизе? Жинца гъусе алжан кьелин аб. Гьедин тӀаде босулеб буго Аллагьасги, жиндир рокьи букӀинин гьев кӀиго диналъул вацасе, живги кӀиявго Аллагьасе гӀололъун цоцазе жал рокьарал. وللمتجالسين فيه. Гьединго гьеб жиндир рокьи цинги тӀадалъун лъугьанила, тӀалъанила кинал гӀадамазе? Аллагьасе гӀололъун жал цоцазда хӀасго гӀодорги чӀарал. وللمتزاورين في, гьединго Аллагьасе гӀололъун жал цоцазухъе зияраталги жодоца гьарулел. Гьел лъабабго гӀадамазе, лъабабго тайпа гӀадамазул, гьел руго Аллагьасул рокьи жодеда цинги тӀалъулел гӀадамал, Аллагьасул рахъалъа. Ай, Аллагьас тӀаде росулел руго жиндиего гьел рокьизе, гьаб дуниялалдаги, метер ахираталдаги. Гьедин Аллагьас гьел рокьан, рокьалъ магӀна щиб бугеб? Цинги Аллагьас кинабниги щиб жо гъоз гьараниги Аллагьас гьариги къабул гьабизе буго гъозул. Сундасан цӀуни тӀалаб гьабуниги Аллагьас гъол гьаб гьарар гъол цӀуни тӀалаб гьабураб жо гъол цӀунизеги руго. Цинги метер къиямасеб къоялъги гӀадамал хӀинкъулеб заман хӀинкъизе тезе гьечӀо. ГӀадамазе хӀисаб-суал гьабулеб мехалъ, гьезие хӀисаб-суал гьабичӀого, гьез тӀаса кин тӀасаги лъугьун, квешащинаб гӀамалдасан лъикӀащинаб гӀамал къабулги гьабун, Аллагьас гьел алжаналдаги рачине руго. Цоги хӀадисалда авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «الأرواح جنود مجندة», рухӀал ругила гьанже хӀадурарал аскар гӀадаб жо. Нилъер рухӀал. «ما تعارف منها ائتلف». Жал цоцазда лъалел, цоцазда рекъараб рухӀал ругонани, гьезул данде ккезе бугила. «وما تناكر», рухӀазул данде ккечӀунани, «منها اختلف», гьезулги данде ккезе щвела. Ай, Аллагьу гӀазза ва жаллас киналниги рухӀал дандеги ракӀарун абураб мехалъ, абураб къоялъ: «ألست بربكم», дун нужер БетӀергьан Аллагь гурищина абун. Аллагь кинаб халкъалъ абулеб буго, Аллагьас бижарщинаб жоялъ абулеб буго, цинги мун нижер БетӀергьан Аллагь вугин абулеб буго. Гьадаб къоялъ дол данде ракӀарал, киналго рухӀал данде ракӀараб бакӀалда, дуба данде ккараб, дуба лъай-хъвай лъугьараб рухӀал, гьанже рижун хадуб цоцазда данделъараб мехалъ, щиб росулъа ратаниги, кинал чи ратаниги, гьагъал кӀиязулго гьанибги данде кколеб буго. Дуба данде ккечӀунани, гӀаскӀуго гӀагарав чи ватаниги, лъалев росулъи чи ватаниги, гьагъасго дур данде ккезе гьечӀо. Щай? Дуба рухӀазул данде ккун гьечӀо. ГӀали асхӀабас, ГӀумар асхӀабас гьикъун буго ГӀали асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, жиндийила, жинда цо чи вихьулила тӀоцеве. Жиндаги гъов, гӀумруялъ жиндаго цадахъ вукӀарав гӀадин, жиндир вокьулев чи гӀадин гьединан цӀакъ рекӀее гӀун, гьединан гьудуллъи лъугьунила жинда цо чиясул. ТӀоцеве вихьарав чиясул. ВукӀунила жинда кидаго лъалев цо чи, киданиги гьадав чиясул жиндир гьудуллъи, гьалмагълъи лъугьунарила. Гьеб жоялъул хӀакъалъулъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламас дуда щибниги жо рагӀанищил абулин абун гьикъула. Гьеб мехалъ бицунараб хӀадис. Щай гъоб тӀоцеве вихьарщи дуда гъоб гъосулгун данде ккечӀого? Щайгу дун, нужер рухӀазул доб нилъго рижилалдего цебе Аллагьас рухӀал рижараб мехалдалъ, дуба данде ккаралъур ккола гьаниб данде. ГьечӀунани, гӀаскӀу цузабунаниги доб макъатӀис, цинги кигӀан бекараб мехалда гъоб бекараб бакӀ цузабизе лъугьиналъ гӀоло гъоб цоларо гурдаб гьадин кӀанцӀоло доб бенахъе уна гъоб, цогидал рахъалъ рекӀуна гъоб. Гьале гьагъадинаб букӀуна гъов, гӀаскӀуги мадугьалги букӀуна, гьудурал мадугьал щиб худус гъусабил. Минаги нахъе индуги бокьичӀунани, гьебмаха, цинги гъоб мадугьал вугина амун, дуй вокьуларелъул гъов. Щай гъосул гӀамал данде кколареб букӀун, гӀемер букӀун гьелъул гӀамал данде кколареб. Цадахъ щайила гъол абула, гъол гьанже мутагӀилзабаз щайила данде кколар цо мугӀалимасул рукӀун, цинги мутагӀилзаби. Щайила цо инсул лъимал вацал-яцал гьоркьор данде кколареб. Щайила гъол цо устарасул муридзаб данде кколар. Щай гъол рухӀазул данде ккечӀо. Бицун буго, щай данде кколареб. Леха, хадуб гъоркьа валаб, лъаца бицадухъ абулеб буго, أي ما تعارف منها في عالم الأرواح المتقدم على عالم الأشباح ائتلف في هذا العالم، فتراهم متحابين مؤتلفين، وما تناكر منها هناك اختلفوا ها هنا في هذا العالم. نعم. Гьав, лъаца бицадухъ абулеб буго, дуба данде ккараб гьанибги данде ккола. Дуба данде ккечӀо, гьаниб данде кколаро, кигӀан гӀаскӀу цун, щиб бакъулда гӀаскӀу цадахъ хӀалтӀулев ватаниги, гьудул-гьалмагъ гӀадин гади-гадулгъу ватананиги. نعم. ГӀалайгьиссалату вассаламас абулеб цоги хӀадисалда: «إذا أحب الله تعالى عبدا», Аллагьасе вокьараб мехалъ цо лагъ, «نادى جبريل», Жибрил малаикас ахӀулила: «إني أحب فلانا», хӀакълъун дие вокьула гьадав пуланав чи, «فأحببه», дуеги гьев вокьейин абулила. نادى جبريل. Жибрилиде Аллагьас ахӀулила. Аллагьас цо пуланаб жагъа рокьул меха, Аллагьас абулила Жибрилида, щибина абун: «إني أحب فلان», дие пуланав чи вокьулев, гьалада пуланав чи дие вокьун вуго. «فأحببه», дуеги гьев вокьейин абулила. «فيحبه جبريل», цинги гъов Жибрил малаикасе, гъосеги гъов вокьулила. «ثم ينادي في أهل السماء», цинги Жабраил малаикас ахӀулила гьаб ракьалъул зобалда, гьаб тӀоцебесеб зобалда ругел гӀадамазе ахӀулила Аллагьас: «إن الله يحب فلانا», Аллагьасе вокьулев вугила гьада пуланав чи, «فأحبوه», нужеги гьада вокьин абулила. «فيحبه أهل السماء», цинги гьаб зобалазул агьлуялъеги вокьулила гъов. «ثم يوضع له القبول», цинги Аллагьас гьагъав чиясе къабуллъи ракьалдаги лъулила. Щиб жо гъос абуниги, гьас абур жоялда хадуб, цинги гьединан гъол нахъ гӀадамал лъугьинеха. Къабуллъиялъул магӀна المحبة, рокьи лъулила, вокьулила гьагъав чи гӀадамазе. ГӀадамазе вокьулев чи вугунани, значит, гьагъав чи Аллагьасе вокьулев чи. ГӀадамазе вокьуларев чи, гьев чи, значит, гьеб буго гӀаламат, Аллагьасего вокьунгутӀи. Гьелъул магӀна кколароха киналго гӀадамазин абурал. ГӀемерисел гӀадамазе вокьулев вукӀин буго гъоб. Гъоза гьоркьоб, цо-цо гьоркьов вокьуларев чи гъоб рикӀкӀунаро. Цо чӀужуялъ абун бугила росасда, цинги мунин гьанив рокъов гьадин вукӀунин, дудин вукӀунин, хъачӀлъун вукӀунин абун. Цинги гъоб чӀужуялъ лъикӀав вугин абунани, лъикӀав вукӀунинха гъов росин абун. Гъосги амуха, гьаб жиндир семьяда жан цохӀо мунигин амуха жив вокьуларев чи. Гьа хутӀарщиназе гьикъин ам дир эбелалда, вацазда, яцазда. Дуйги диги гьарул лъимал ругин ам, издаги гьикъин амуха. Кинав чи дун вугевали, вокьулищ именно ракӀ-ракӀалъалиха. ЦохӀо дуй вокьуларго вугин амуха, дуй вокьунгутӀин ам, дуй вокьунгутӀи, дуй вокьулев гьечӀина абун, жу квешавищиха вукӀун аму. Жу лъикӀав вугин аму, жуги дуй вокьулев гьечӀинха. Гъолъе вокьизе кколаро гъодагӀан цӀакъ. Щай гурелъул гъол руччаби кигӀан щиб жо гӀемера гьабунаниги, гьабураб жо киназдаго къимат лъаларел руго руччаби. Лъаларо гъоза бетӀер, хасго бетӀергьанчияс гьабураб жо гьагъа чӀужуялда лъаларо. Гьагъасул къиматги гьабуларо, лъикӀан рагӀа ракьанде щун. Цинги гьагъалъе гӀумру уна гьагъа чӀужуялъ гьагъав чи хӀалтӀулаго. Гьагъалъе минаги бала. Гьагъалъе хъулухъги гьабула, гьагъалъе киналги хӀажаталги тӀурала. Цинги машина бугин, кинал гӀодоб хӀетӀе хъвазе киси-киги ячинги ячуна. Гьагъал лъималги, гьарурщина лъималги гъулъула ратаниги, гьагъазеги кумек гьабула. Цинги гъол жиндирги лъималазе букӀи жодо-жодо ясалги кьола рос регьнаде. Васазе руччабги рачун, гьезие минабиги гьарула, кинабго жоги гьабула, гъойги жаниги ячун йикӀуна. Гьеб махадатги недовольный йикӀуна гъой. Гъодин руччабада щиб хабар? Гъодин руччаби доб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абураб хӀадисалде гъорлъ гъура чӀунаро. «خيركم خيركم لأهله», нужер лъикӀав, нужер лъикӀав жиндир, цинги хъизаналъ вугин, маха, жоги жиндир хъизаналъ лъикӀав вугин абураб. Абулъ магӀнаха, ай гъол руччабацаха, гъозу хъизан лъималъ руччабацаги абунан гьав чи лъикӀав вугин жодоин ам, гъол лъикӀав вукӀинаха. Щиб жо гьабуниги жо бичӀчӀулар гъо чӀужу ккарма гъол кинал лъикӀав вугин абилеб. Цинги, жакъа нилъеца гьабулеб бугебщинаб жо балагье, жакъа цо чиясул доб цебе заманалда, гӀарабал заманалда букӀана, авараг гӀалайгьиссалату вассалам вачӀинегӀан цебе руччаби рачиналъул гӀурхъи букӀинчӀо. КӀиго, лъабго, ункъо, щуго, 10 син чӀужу йикӀун йикӀуна цо-цо чиясул. Цо чи бусурбанлъараб мехалъ аварагас вачӀуна гъо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир 10 чӀужу йигила. Щибили жинца гьабилеб? Цинги гъос аму, аварагас аму, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ункъо тӀаса йище, хутӀараб цӀар тӀам. Бигьуларо. Гьагъабгощин дов 10 йигесул, 10 йиги дов чиясул, дой чӀужуялъе 10 хьихьизе гӀанаб расход, доб заманалда, доб цебе заманалда, дузе унев гӀадаб расход жакъа цохӀо чӀужуялъ унеб мунелъул кинабго жо. Кинабго жо гъолъ босулаго. Рокъоб жаниб бугунани, ункъо-щуго сумараб, цинги жаниб абоял ругунани, гьагъатӀа гъой недовольный йикӀун йиго, гъодин лъугьун йиго гъой. Или хисизе кколила аб, щай хисулев гъов? Ва гьабгощина заманалъила цого жо бугила аниб. Абула гъодинан. Простынь бугунани, бусада тӀатӀамул жо бугунани, гъоб хисизе бокьулеб буго. гӀодо тӀамур ковёр бугунан, щибниги гьечӀеб, гъоб хисизе бокьулеб буго. Главное жо батӀияб цӀияб жо. Ва дуца щуго соналъ 50, 70 000 кьун босараб ковёр, цо лъабго-ункъо сонтӀасан, щуго сонтӀасан, гъоб ккелаха, масала, 20 000 гъушиде, 15-да ккела гъоб, мисалалъе, дагь хӀалтӀизабун бугунани. Ва гьагъаб 15-да гъобги бичун, жеги 100 000 гъушиде гъоб ковёр боси тӀами. Гъоб жо щиб бугеб? Идина босананиги, гьеб мехалдатги батугъ дутӀа чӀвазе гӀайиб. Гьел гӀайибазул, руччабазул гӀайибалдасан. Дун гьел руччаби какулев чи гуро, какулев чиясул рахъги дица киданиги кколаро. Ну, кин бугонаниги, ращалъи букӀине кколаха. ГӀадлу, низам букӀине ккола. Ккараб бакӀалда реццизе ккола гъол, ккараб бакӀалда жо абизе ккола. Ну, жакъа руго руччаби, гӀемер рихьулел бихьинал, цинги аскӀор ккола, маслахӀаталъине ккола, дур гьанухъ цоцаца бицуна. Цониги чи жиндир руччабаса давуни чи дида чӀвачӀо. Цониги чӀужуги данде чӀвачӀо. Щай гъодин букӀун лъаларохъо. Бокьухъе гъоросас хъулухъ гьабулеб гъой йикӀун гӀурумиялъ. Эмахадалъги ни давун ун гъорос. Эмахадалда цо чӀваз гӀайиб. Гьагъасе лъимал гьарула, гьагъасе хӀалтӀула, сордо борчӀула, кинабго жо гьабула гъолъ. Эмахадалъги ватула гъо адинигили, додинигили, гъодигинан. Адинаги, додинаги, гъодинаги йикӀун хьихьизе ккола гъол. ХьихьичӀо нилъ росда чӀужуги гьечӀого хутӀула. 100% жо буго. Гьагъал руччабазул гӀайибалги рукӀун, гӀайибаздаги нилъги разилъун гьагъал чи хьихьан дуда гӀаскӀу йикӀун гъой. ХьихьичӀун дур сабур гьечӀунани, мун вукӀине ккола холостой. Всё, дуда тӀадаб кӀалги ккун, аварагас абурахъа, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, берцин хӀез гӀибадат гвахъ мажгиталда цо угол бокӀонги ккун, гьагъа бокӀонги хинлъизабун ва гӀодов унчӀез ккола зикруялдаги, салаваталдаги гӀибадат гьабун. КъватӀив вахъун ана руччабазул шагьватги бахунеб бугунани, гъол рачин дур ресги гьечӀун, рачарщина, дуда гӀаскӀу чӀолей гьечӀун, дуй дару буха, берцин хӀисабалда рокъовги чӀун, биччан мегежгун, лаззаталъун чалмагун, мажгитал чӀезе ккола. ГьечӀунани, цинги Аллагьас цӀунагиха, зинаялде ккола, хатӀаялде ккола, имма гъодин ручча сабур гьечӀуни, гъол бищун гьабгӀаги зулмуялде ккола, руччабазда гъос зулму гьабизе буго. Гьелъие маха нилъеда лъала, диналъул вац, аварагас аму, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, зарани абун буго дуда аварагас. Руччаби киданиги гъозул полноценный гъозухъа букӀине гьечӀо. Кинабго недостаткаб рукӀине буго. Гьагъа щай-щайгурелъул аварагас аму, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьел рижа руго адамил хабалахъ гьучӀ, хабалахъ гьучӀ нилъеда лъалаха гьетӀараб буго. Кидаго гьетӀараб буго. Цониги чияс битӀараб букӀуна, битӀараб бугун аб чияс бихъулелъул нилъер. Ва тӀерена гьаб чехь битӀун гъоб чӀанани, бокьа гъоб бихъизе рес буго. Гъолъ мешать гьабула нилъее. Зарал ккелахъ берцин буго гъоб, гьетӀараб букӀин бугъулъу гъоб, гъой дин йикӀин бугъулъу гъоб берцинлъи. Щай? Берцин чӀун буго нилъер хабалахъ гьучӀ берцинлъида буго нилъеда. Гъол гъодин гъой йикӀинги лъан, дуда аварагас абулеб сурат, как будто гъос аварагас абулеб гӀадин буго. Бокьун буго чӀужу ячине. Йиго. Ятани гьей чӀужу йиго гьудул, гӀаданлъиги лъаларей. МагӀнаги гьечӀей, ццин бахъарай, цониги дуца абураб жоялъе рецц-бакъги гьечӀей. Кинабниги недостаткаб руго чӀужу йиго. Бокьинищ дуе гьедин чӀужу? Бокьинан абурав чи ячун чӀезе кколаха. ЧӀужу ячанищ гъос, значит, гъолъул магӀна буго, дов аварагасул тӀоцебго абураб жо мун разилъун вукӀин. Валлагь, гьедина якьин гъосде, гьединигунги гӀела дий чӀужу. ГьечӀунани нилъ кидаго рукӀунаха дагӀбаялда, кӀалъаялда, цинги гъодна рижун ругелъул Аллагьас. Щибха гъозда гьабизе кколеб? Гъоб букӀадухъ гъодинго тананиги лъикӀ букӀунаро. БукӀадухъ гьетӀу-гьетӀун ине букӀинарищха? Гъоб цӀазабизе кколаха гъоб. Гьадин гьетӀараб жо гьадин цӀазабизе ккола. ЦӀанго тезе бегьуларо, биччан тезе ккола букӀадухъ бачӀун гъоб. Доб развал бугеб мехалъ доб машинаялъул бурдузе, жибго дуца рул биччан танани, ине букӀун гъоб развал бугеб рахъалъухъ ине букӀун цӀан, цояб рахъалъухъун ине букӀуна цӀан. Я квараб мехалъ квегӀ, дуца биччан танани доба я гъоркье уна мун, яги къадалъ речӀчӀула. Дуца щиб гьабизе ккола, духъ буго рул, контроль гьабизе кколаха. Биччан тел ине букӀин дагьаб цӀала гьанигӀан, дагьаб цӀала гьанигӀан. Яги цӀакъго рагӀаде инчӀого гъоб чӀолеб гьечӀунани, ккун чӀезабе гъоб рекъезабе. Гьеледина контролалда гъоркь руччаби чӀезарунани, гьал руччаби гьагъал рукӀинго лъайгун цадахъ гьалги рокьанани, Аллагьас гӀоллъун. Аллагьас гӀоллъун дица гьал хьихьилин абун дуца ният гьабунани, мун талихӀавлъун вукӀуна. Гъузул ккарабщинаб жо дуе даражаги макъамги Аллагь тӀадегӀан гьабиялъе сабаблъунги букӀун. ГьечӀунани гьеб мехалдалъ цинги вукӀунаха. Жакъа гьай ячун, метер дой йиччан, жакъа гьай ячун, ячарай цоги йихьарун, дой цо ячун, дой йиччан, гьай йиччан, гьагъан ахиралде цинги лъицаниги ячунари, бищунго росулъ кӀалги квешай, гӀамалги квешай, цинги куц-рахъги берцине гьечӀей цо хӀехь гӀадай чӀужу ккола, Аллагьасе реццин гьай цо чӀужугӀаги йигин, ав гъодеги разилъун чӀола мехалъ. ЧӀаращ гъосе. Кинабго вугищинав чияс цӀар нилъер ун бугонани, гьав чи рачарав чаби риччала туларин абун, нилъер щий гьачӀинеги. РачӀунар руго гъол. Хасго хер лъараб меха. Херав чияс дару буго, берцинго, цо ячар чӀужуялдаги гӀезеги гьабун, берцинго вукӀин. Гьесие микъинаб жо гьабичӀого. На. Хадубги абулеб буго: «وإذا أبغض عبدا», Аллагьасда цо лагъ рихараб мехалдалъ, Аллагьас абулеб Жабраил малаикасда: «إني أبغض فلانا فأبغضه». Гьадав пуланав чи вуго дида рихарав чи, дудаги рихин абулеб Жабраил малаикасда. Ва Жабраил малаикасдаги, فيبغضه جبريل. Жабраил малаикасда рихунила гъов. Гъов рихараб мехалъ Жабраил малаикас ахӀул буго гьаб зобалда ругеб агьлуялдеха. Щибин абулеб бугеб? في أهل السماء, зобалазул агьлуялда ахӀул буго гъос: «إن الله تعالى يبغض فلانا». Аллагьас рихун вуго гьадав пуланав чи, فأبغضوه, нужедаги рихийила гьадав. قال: فيبغضونه, цинги гъол халкъалдеги гъуза гъов рихунила. Цо чи цӀар бахъанани, расул къвал чиясде. ЦӀакъ вукьуларо гӀадамазе цо чияс цӀар бахъизе. Щай гъоб буго, значит, гьаб гӀаламат буго, щибни дуе зарал гьабичӀунанигицин чиясул, не только цо чиясулха, ну, 90% гӀадамазул. Цин бахъун бугонани гьагъав чи вокьул гьечӀони, гьагъав чи буго Аллагьасде вокьунгутӀелъул гӀаламат. ثم توضع له البغضاء في الأرض. Цинги ракьалдаги рихин лъулила гьагъав чиясухъ. Кигъов аниги, гъов лъалеб бакӀалда гъов итак рихунев вуго гъов. Лъалареб бакӀалда аниги дубаги лъугьин буго гьагъабго рихин. Щай кихун анан щуго? Баракат гьечӀев чиясул, баракат гьечӀолъи ралъдалъего ччугӀи щвин абун буго. Кихун аниги гъов баракат гьечӀолъуна. Баракат бугев вукӀун авараг, чи вукӀун авараг гӀадин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Авараг дове Маккалда вачӀина, Мадиналда вачӀина цеве, Мадина букӀана вабаалъул унтиялъулги цӀураб, жана гӀадамал чӀезе кӀолареб, багӀарараб, кутакалсан гьединаб бакӀ. ВачӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Ясрибалдасан доб сверана Ал-Мадинатул Мунаввара. Гвангъараб, кунчӀараб Мадиналъулъ лъугьана, ТӀайиба лъугьана. Бищун хирияб ракь гьеб Мадиналда ракь буго, гьебги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукъараб ракь буго. Бищун хирияб ракь буго гьеб. Гьедин бакӀ лъугьана Мадина. ВачӀана, ракьалдалъун гуроха чи хиралъулев. Ракьалда хиралъулев вукӀаран дол Абу Жагьалги, Абу Лагьабги, дора рукӀа дол къурайшиталги, дол церехун рукӀа дол мушрикиналги, КагӀба рукъалда гӀаскӀур гурищ дол рукӀарал. Щайха КагӀба рукъалда жаниб хъанчги босун, доза лагълъи гьабулеб рукӀараб. Аллагьас лагълъи гьаби тун, дол хъанчи лагълъи гьабулеб рукӀана. Ракь лъикӀаб букӀунам, гӀадамал лъикӀлъулел ратанани. Цинги гъол лъикӀлъичӀелъул гъура. Чиясдалъун лъикӀлъула гӀадамалги, чиясдалъун лъикӀлъула ракьги. БичӀчӀана гури. Гъоб ракь баракатаб бугонаниги, мун баракат гьечӀо вугонани, дуй щибгӀаго баракат, дуй пайда щвезе гьечӀо гъолъул. Ракь баракатаб букӀана. Макка. Маккада авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀана. Щайха дусул имгӀал Абу Лагьабица дусе инкар гьабун, цинги дусе зарал гьабураб, дусул чӀужуялъ зарал гьабураб, Абу Лагьабица зарал гьабураб, Абу Жагьалица зарал гьабураб, щай гъоз гьабураб? Щайгурелъул баракат гьечӀел рукӀун гъол жалго гӀадамал. Баракат гьечӀеб букӀана доб Мадина, доба щихӀинуги букӀинчӀо. Маккани баракат бугеб букӀана. А Мадина букӀинчӀелъул баракат бугеб. Доб баракат гьечӀеб букӀана, вабаалъул унтиялъул цӀураб бакӀ букӀана доб. ВачӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дове, гьагъаб баракат бахана гьагъаб ракьалде. Гьагъадин рукӀуна гӀадамал Аллагьас баракат бугел лъурал. Кивхун гьагъав чи аниги, гьагъабалда гьагъ баракат бахунеб. Гъодиназдасан рукӀине ккола нилъги. Гьаризе ккола Аллагьасде баракат бугел гӀадамаздасан нилъ гьареги. Баракат бугеб бакӀалдеги Аллагьас нилъ ахӀаги. Цинги баракат бугеб, цинги заманалдеги Аллагьас нилъ теги. Цинги гьабулебщинаб гӀелмуялда, цинги гӀамалалда гьабулеб вагӀза-насихӀаталда, гьабулеб бугеб дагӀваталда баракат кидаго гьаризе ккола баракат. Баракат цинги гьечӀунани, баракат бахъун бугунани, гьеб жо уже киса-кибеги баракат бахъуна, кигӀан лъикӀав чи дуда гӀаскӀу чӀаран, ахиралда гъовги къосун. Дов ХӀасан устарас хъвалеб буго, щив чи вугонаниги, жинца гьудуллъи гьабурал квешав чияс вугун. Живго лъикӀав вугонаниги, дов ахиркъад квешлъиялда сверулел дов. Щай? Квешав гьудул ккун вукӀунха. Амма щив чи вугонаниги, квешав чи, гъос гьудуллъи гьабунани лъикӀав чиясулгун, кигӀан квешав живго вугонаниги, ахиркъаде гъов кив сверулев? ЛъикӀлъиялде сверула. Щай? Досул гьудул лъикӀав вукӀун. Гьанже гьаб бакӀалда дица бицанаха, жиндиего бокьулеб жо чиясе, бусурман тӀоцебесеб хӀадис буго, камилаб иман лъоларила чияс, жиндиего бокьулебщинаб жо диналъул вацасе бокьичӀеб мехалъин абун. Гьаб бакӀалда цо гӀалимчияс хъвалеб буго, ШагӀравиин абун вукӀана Египеталъул кӀудияв, цинги гӀалимчи вукӀана гъов, ну, гӀезан цахӀи кохана гъов. ГӀемераб тафсир, Къуръан тӀад тафсирги гьабурав, гӀемераб дагӀват, гӀумруго дагӀватал арав чи вукӀана гъов, ШагӀравиин абун, рахӀимагьуллагь. Дос абулеб буго, чиясе бокьанила кинабниги лъикӀлъи жиндиего щвезе. Гьагъав чи, лъикӀлъи щвезе бокьарав чи, вохайила бусурманчиясде рохел бачӀараб мехалдалъ. Дусде бачӀараб гӀадаб рохел асдеги бачӀине бугила. Мисалалъе, бечелъи бокьанани, бечедав чи цӀар бахъараб мехалдалъ, цо бечедав чиясда дунял данде билълъун бугин абунани, вохаха мун, машааллагь, валлагь, цӀакъ лъикӀаб жо буго гьесда, мина босун бугин, машааллагь, лъикӀаб буго, пулан босун бугин, машааллагь, баракат бегьизабеги. Цинги лъимер гьавун, вас гьавун вуго, пулан хъизан гьавун вуго, ва вохулев вуго мун, дов чи гӀадин вохулев вуго мун, гьале гьадаб нигӀмат ккарав чи кинав вохизе вуго, жиндирго Аллагьас данде рилълъин кьураб мехалъ. Гьале гьадаб гӀадаб рохел дурги рекӀел лъунанани, гьадасе гӀадаб рохел Аллагьас дуеги бачӀинаб буго, рокъов жан мун чӀанани. Гьединан тӀаде къварилъи бачӀарав чи вугонани, гъоб къварилъиялдасаги пашманлъани мун, ва доб бусурманчияс тӀаде къварилъи бачӀана, валлагь, гьадаб жо жинтӀего бачӀараб гӀадинан, ярхӀамукаллагь, жинтӀего бачӀараб гӀадинан гьагъаб къварилъиялдасаги пашманлъанани, гьадасде бачӀараб къварилъи гьасде щвезе гьечӀо, Аллагьас гьаб къварилъи гъуцӀцӀунеб буго. Гьедин жо, диналъул вацал, нилъ рохизе ккола. Бокьун бугищ дуе бечелъизе? Бечедал чагӀи рихьараб мехалъ вохаха мун. Дусида бечелъи Аллагьас кьун букӀиналдалъун. Дусида Аллагьас хӀалалаб гьабегин. Дусу Аллагьас мурадалги тӀурагин, битӀар нуха дусудабги хӀалтӀизабизе хъван батайгин абун. Ва дуйго, дурго данде кколеб гьечӀин абун, гьав кин вугевщинав, дунял данде билълъаравщинав чиги рихун. ЖахӀда-хӀусудалъул ракӀги цӀун, гъанцӀулев гьагъаб чӀвазегӀан дуца ццинги бахъун, кинила дусе гьабулев, маха, сон церекъад гьанив вачӀарав чиясе щун бугищинав бихьулищила, гӀурме бугила жиндир гьанив эхев, жинди щуларев жин абун, ццидал мун цӀураб мехалдалъ, щиб бачӀунеб къваригӀун бугин дуе? Гьединлъидал цо дагьал нилъ рохизе ккола. Аллагьас баракат лъеги, Аллагьас гьабулебщинаб жоялда жаниб нилъер цинги лъикӀлъи лъегиха. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، أكرمنا بنور الفهم، افتح علينا بمعرفة العلم، حسن أخلاقنا بالحلم، سهل ويسر لنا بفضلك، وانشر عنا خزائن برحمتك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Цо гьитӀинаб примечание гьабулеб буго киназул общий къагӀидаялъ гьаб вагӀза-насихӀат гьабулеб мехалдалъ. Нужеца бачунеб зикруги, щиб жо батани, нужеца дубегӀан.